Aniu tuang ram thei rui na, aniu tuang lungc bammei tuang panty lulung khou karingh bam thaymei e, thay makmei e twmei khat sana, mei khou tei kida lana zauh khang khat sa mak ge. Karingh bam thaymeipu hei plane crash swna thei nu de. Poubauhmei Ravguangc tuang gaychamv dincloumeipu, dincloumei nunc hei, baeng rui dal lana, kapi dang lana, hei kei kamei tau, ziap ganv ruhna kaneimei hei, mathang mathang meic ran, meic baihmei tuang baanc khou thei gay, thei ngam kamei tuang e. Kumlana, John hei, Apostle John hei, katuang panty tangna, meic baanc khou gut mana Ravguangc rui riakloumei tuang, nang kumna thei ntha twna swloumei tei ganv khou twna kaina luailou kamei tuang e twna the. Mei kaguay aram thei ta rui na atuang panty lulung ta thu decide sw mak ge. Kummei ki khou hei aniu rui zauc nimei tau Jehoram tuang thu tui cho tu the. Kabung phouna sumei na ti ram mana. Kamei rui na thei keymei kang khou meic ganv khatna rui sini zian ding e twna salou makmei. Meic ganv khatna rui sini lungniwlou makmei, meic ganv khatna rui sini zaengsilou makmei. Kata mung baih sana guangc tuang tarou khou baihlou na da kata thu, kabam baih thang kakhang alak ka baihlou tei khou ta kummei maansei ta twna. Meic nunc rui na heikumna ning key bammei hei tabui sw tan cho twmei kang khou hei, Jehoram tuang ring bammei tuang panty ganv khou, kamei rui na Ravguangc ma khou suailou kamei tuang mpeyna nai kamei tei Bible rui note sw e. Aniu meic guayna, kaneimei kinchak ruhna khat, chuihna khat khou hylouna naimei Jehoram tuang khuay guay tei zauc zauc rey khou, chuihna khat tuang ruhna kathumh khou, meic guayna khang ai pa palou ni e, ruhna kathumh khou rui na, aniu pa key, pa key thei how puni ruhna kathumh khou tei aniu zauc rey khou, heikumna salou e. Mi phaan tei nang rui Israelmei guangc nunc thei layluaina, Ahab khatni katang khou lungcloumei guangc nunc rui Israelmei ta lwmnuh makmei tiswloumei kumcna, nang rui Judamei khatni Jerusalemmei ta Ravguangc khou lwmnuh makmei nunc tiswlou the, nang rui nang khang suang gaymei nang chana nunc ta nganvna swluai the. Jehoram hei kakhang suang biuhmei katuang chana nunc guangc swnuhmei naimei ti hei, howlou pi zaeng khou rui na, kaphaanmei nunc ti hei guangc tisw purapmei ta ping pi zaeng khou rui, Jehoram kakhang suang kakhei liak gaymei, kakhang suang ravchaptatmei, kakhang suang gaymei nunc ti hei, kachana nunc ti hei, kamei rui swluai e. Mei khou Bible pamei kang khou Juda khatni Israelmei guangc twmei khou confuse asa sw nuhmei tuang, bahap ta lak nimei tuang nai. Ravguangc rui na Israelmei kandih kasiamh thaumei khou akhatna swna kasiamhlou tuang de. Guangc David rui guangc sw the, mi tang tei Solomon guangc da the. Solomon rui Ravguangc ta kalun thay mana kamei rui ningmei kahawmei guay taanc pat tipui zaeng khou rui, Ravguangc rui Solomon ruc khou latzan swmei swna, kamei maek kai rap twmei kang khou Israel kandih hei kanei khang kathang padak ta tuang. Southern, Northern twna. Kaikhwang ruhna kanei ti hei kathang bak palana, kaikhwang ruh rui kasiamhmei tuang guangcdic akhat, Israel twmei khat pat the kumlana, kaikhwang kaneina rui kasiamhmei guangcdic khat, Juda kandih khou pat thena. Mi tuang guangc kandih kanei, Israel kan hei kanei khang phak paloumei khou, Israel kandih, Juda kandih twna patmei khou hei, Jehoram hei Juda kandih tuang guangc the. Mataw pa kai kamei Ahab kaniw sa bammei kaguay, ravchaptat makmei panty kheiliak khou lungcloumei tei kaikhwang ruh rui kasiamhmei tuang guangcdic, Israel tuang guangcdic tei kaniw rui guangc twna guang kamei tuang. Jehoram hei taw sa bammei Juda kandih tuang guangc swna guangmei khou, reyliangmei kamei rui katuang taanv si taanc kamei hei, kachana nunc ta kamei rui swluaimei the. Kaneimei khou, ruhna khat khou tei aniu zauc e tu the, suina khat tuang ruhna khat khou. Kamei rui Judamei tuang kauhmei bam guay khou ravbaihmei ta kalummei bam kasiamhlouna, Judamei le Jerusalemmei ta ringhpouc ruc khou paap ti taanv the. Kamei rui kachana guay ta swluaimei na ramh ma, singtaw gay gagaymei twn tei, ravmaengc kalum khang, ringhpouc Ravguangc ta ramh mana ravmaengc kalum khang kamei rui na kasiamh thaulouna, khoutei, meic guayna kalumna, Poubauhmei Ravguangc khou rui na zay du pat the twmei hei Ravguangc tuang latkaeng e. Kathumhmei khou, charuk khou tei, chuina khat tuang charuk khou tei zauc e tu the. Verse 6 khou tei aniu zauc e tu the. Kamei guangc Ahab khatni baihmei Israelmei guangc nunc tuang simei thiak thak layluaina lungc khwan e, Kalam thu kamei Ahab napui ta kanow khang kau khwan e, kamei ringhpouc ruc khou paap taanv khwan e. Ravchap tat makmei tuang taanv taanhmei na ram mana, ravchap tat makmei pu na tei hei kamei rui kanow khang kau dana lung. Mi kumhmei tuang taanv si taanv rou taanvna lungc bammei pu kamei theic keymei kang khou, Jihudimei kaguay rui na Jehoram khang kaplou mak. Tiki khou tuang kak khou nai bammei tuang, mei kanei kak khou nai bammei tuang lulungc khou Ravguangc hei nzianmei Ravguangc de tu tei, Jehoram tei hei nang kalai o twmei tuang puat akhat tu tiguang ta mak cho twmei hei zaucmenna zauc kei pui ke kalam kanei khou Ravguangc rui na Jehoram khou warning hei tiguang e. Aniu rui zauc chamlou khang verse 8 khou tei, 8 khou rui 10 tei aniu pa zauc khou, 21 tuang 8 khou rui 10 ta. Jehoram rui guangc sw bammei ganv khou Edommei tei Judamei bangc khou bam lak khe twna rih thauna kaniw tei ningswmei guangcdic akhat sw kan the. Kum tina Jehoram le katuang meicdaihmei nunc rui katuang takuan gari pang phungc Edom ruc khou rih kei the. Khoutei Edommei rihmei nunc rui kaniw ta dingbin the, tiki zingbangc rui kaniw pakduak pat the. Mi khou tei rui thauna Edom tei Juda khou rui ning sw kan the. Mi ganv kahak khou tei Libna kaidaimei ni Juda bangc khou bam lak khe twna rih thau the. Mi hei Jehoram rui kapu kapouc nunc tuang Ringhpouc Ravguangc ta mpatloumei zaeng rui e. Jehoram tuang kapu Jehoshaphat ravchaptatmei guangc, kamei rui guangc sw bammei ganv khou rui thau lana, Edommei zat le, sa hei Libnamei zat hei Juda bangc khou bam bam khwan. Mei tuang zati kanei, ravchaptat makmei zati kanei, Gentilemei tuang maansei nunc, guangcdic nunc ti hei Judamei rui sinbil lana lungcna bam khwan tuang. Kummei ki mei nunc hei rui na Jehoram tuang guangc kin khou nang bam khou bam dat lak khe. Nang pu bangc khou bam bam sini nang bam khou thu bam dat lak khe twna rih thau the. Rih thau the bi zaeng khou rui na Jehoram rui kathau kei lana Edommei nunc tei sinbin ni thena sw bammei khou, Edommei guay rui ding kadat guang dat lana, tau sa bammei, Jehoram tuang rimei guay ta kamei rui na dingbin the. Zingbangc tei pingna pingna Jehoram khatni katuang maansei nunc tei pakduak pat the. Pakduak pat le Edom tei ning sw kan the. Mi tang tei Libnamei nunc ni aniu ni nang bam khou bam dat lak khe twna khou the. Mi tuang revolution na, Jehoram tuang guangc kin khou thaumei tuang revolution hei, tabui tuang zaeng si khou rui guang tuang cho twmei hei, Bible pamenna pa kei puki, mi tuang Ravguangc tuang latkaeng hyloumei hei, because Jehoram had forsaken the Lord, the God of his ancestor. Kapu kapouc rui na kalum guangmei Ravguangc ta kamei rui nuh muna thui pat tibi zaeng khou rui na, Ravguangc rui latzan swmei tuang the. Mi tuang revolution tei tabui khou rui khou tuang Edommei le Libnamei rui na, tau Jehoram bangc khou bam lak e twna thau bammei tuang ri tabui zaeng rui cho tu the. Jehoram kamei hei ravchaptat ta mak e, Ravguangc ta kalun thay ta mak e, Ringhpouc ta kalum ta mak e twmei hei, hyloumei tuang Bible bam hei pa towmei kan khou, Jehoram nang kalai tho twmei Ravguangc tuang warning hei tabui cho tu the. Jehoram tuang panty khou katuang circumstances a, kamei rui lungcna bammei tuang panty tuang lulung khou tei, chunzaenghmei, makmei, guli gulangmei, pi sumei, tension rui padikmei, mi kummei tuang situation khat tei Ravguangc rui create sw thena, Ravguangc rui kasiamh thau the. Mi tuang kasiamh thaumei tabui khang cho tu Jehoram nang akhou rui duna ta kan the twmei hei lian khang kasiamh thaumei tuang na. Mi tuang Bible bam pamenna pa keymei kang khou, problemmei thow cho, Edommei nunc rui na Jehoram bangc khou bam lak e twna ning bammei, Libnamei rui na Jehoram bangc khou bam lak e na ning bammei hei, Jehoram rui zaucna bammei thu tabui ta zauc tuang da the. Problem hei, chuzaenghmei makmei problem hei Libnamei the tuang. Jehoram rui zaucmei Juda kandih khou chuzaenghmei mak bammei hei problem thu Edommei the twna zauc tuang the. Jehoram tuang mikzauc khou problem hei Edommei le Libnamei na. Kummei ki Ravguangc tuang mikzauc khou thu problem hei Libnamei le Edommei ram na. Ravguangc tuang mikzauc khou thu Jehoram hei problem. Jehoram hei Ravguangc bangc khou bam khwan e tu tha, Edommei tei Jehoram bangc khou bam ni tuang. Jehoram hei Ravguangc bangc khou bam khwan e the, Libnamei tei Jehoram rui bangc khou bammei tuang tiki, Jehoram rui na Ravguangc bangc khou bam rap twpui ganv khou, mi tuang guli gulaengmei hei kahow thau rap twmei ganv khou Jehoram hei karana kakhuay tei kalun thay makna problem hei meipu tei de. Problem hei mi tuang zati tei de kan zauc. Sei aniu tuang kaikhunc khou ne, mi za tei gay e. Aniu ramh khat problem face swmei ganv khou, ramh khat lat gay thaumei ganv khou, aniu khou problem dai e, society khou, church khou, ramhmei tu the, aniu tuang kaikhunc khou, aniu tuang panty khou patmei ganv khou hei, aniu rui zauna bammei thow ta zauc tuang the, tu problem tu kamei the tu tuang. Problem tu mipu tei the, mipui tei the twna, Jehoram rui na Edommei le Libnamei ta zauna bammei kumna, aniu ni mi tei zauc ra rap khang sw tuang. Tabui sw twna akhou mi pat bam tuang, ai ningmei paeng thang mi tuang lulungc e lungc pat bammei hei tabui sw twna cho twmei hei, kakhan kaimei paan khang problem thu Edommei le Libnamei. Sei aniu ni kadadak thu, kaikhunc khou na lam yanna latpiu makmei, kanganv tangc a latpiu makmei guang rap twmei ganv khou hei, aniu tuang lungning khou aniu rui kakhanhmei hei, mi na hei puanc parap khou tei rui na thei kham tuang e tu ti thu, kaikhunc hei mi tuang lulungc khou lungclou lak ni tuang e twna khan. Chuzaeng a lungc ni tuang e, nang ta makuatlouna, makuat daiclou khou rui na ai problem pat the twna, aniu kadadak the, aniu na tarana zauc tuang problem the twna. Ti kadadak thu, aniu na rap makna aniu rui problem. Zauc thu apui le apu ta zauc tuang, nam tuang leaders nunc ta zauc tuang, church tuang pastor le ramhmei tei puam tuang leaders nunc ta zauc tuang, kadadak thu problem ha, kaniw ramh na problem hei aniu ta. Ravguangc rui na Edommei ta rih sw thu, Ravguangc rui Libnamei ta nang Jehoram bangc khou bam mak ge twna sa thu twna, mi tuang zat kanei ta rih tisw thaumei kum khou rui cho tu thei, mi tuang zat kanei tuang khuay ramh makna Jehoram rui Ravguangc bangc khou bam ta mak pi zaeng rui mi tuang tension tei tinai thau tuang de twna, sei aniu tuang kaikhunc khou, sei aniu tuang society khou, sei aniu tuang panty khou pat bammei tuang problem masaekc hei nang rui zauc bammei mipu the, mipui the, mei the problem hei, aganv the problem hei, anow the problem hei, ana the problem hei, atuang pastor the problem, atuang president the problem, atuang member nunc the problem twna aniu rui zauc lana kamei bam marap tu ti thu, kamei kum marap tu ti thu, chuzaeng ni de twna kakhanhna bammei ta, kadakdak thu, mei nunc tei ramhmei problem, kadakdak thu aniu de problem. Ravguangc ma khou thu Jehoram hei problem de na, Edommei le Libnamei ram. Jehoram rui thu kamei Ravguangc ma khou kum lungclou thu thay mak tei zaeng khou ra, mei rui zaucna bam Edommei le Libnamei hei problem de the. Sei aniu ni kummei lulungc khou lungclou bam tu cho twmei hei, aniu khan kei dat khang kage nai. Kumna kaneimei tuang warning, Ravguangc rui na Jehoram khou tiguang kamei hei, verse 12 khou ta aniu rui zauc e tu thei how puni, ai verse 12 tuang Bible bam na tei pa palou na e. Mi khou tei muhzwng Elijah rui na Jehoram khou, tadin akhat tiguang khwan e, kamei rui kumna hylou khwan e, nang pu nang pou David Ravguangc Ringhpouc rui nang ta ganv pat the, kalam thu nang hei nang pu guangc Jehoshaphat hamhmei thei, nang pou guangc Asa tuang gaymei thei tei layluai mak khe. Ravguangc rui na kaneimei tuang warning tiguangmei hei, Jehoram nang lunghlaic tho twna Elijah ta sa the bi zaeng khou rui Elijah rui chithi hyna phungc guang lana tii tuang the. Nang ta Ravguangc rui ganv pat the. Aniu rui taw kakhanhmei kum bo tu the, hei tuang chithi thu Jehoram lunghlaic dat khang warning tii tuang mak ke. Ganv pat tang di ke twna kakhanhna bam nuh e. Kummei ki thaylou nimei khan, Elijah ta diulou tei bi zaeng khou rui na Hezekia, guangc Hezekia nawna bammei ganv khou, nang kai kaikhunc khou kadih kana nimei sw than pat nimei guay tei sw than pat tho. Nang ring dat ni tu ram mak khe, nang thei puni de hei twna gu salouna ta parap kang khou, guangc Hezekia hei kamikdui kai lana Hezekia rui na, ai rui na taanv gaymei saek taloumei na tini ningtowlou Poubauhmei Ravguangc twna kapanty zay saeng palou khang, guangc Hezekia rui huayney rap pi kang khou Ravguangc rui na Elijah tei hei guangc kai than ta kan bam khou rui gu dat tu, gu dat lana salou tei tingkum 15 haplou dat kan the, kamei gay dat pun the twna salou ti tho twna kading khou rui guang dat lana Hezekia tuang ravsuai dawlouna kading khou rui na tingkum 15 haplou e na, Jehoram nang ta ganv pat the twna samei khou hei Jehoram rui na ai suai the twna guang ti tha, Ravguangc rui kuaklou dat kan ni tuang e na. Ninive tuang kaidai ti hei Jona gutna dinclou ti tho. Kaniw guay ta ai sw kamut kamai pan the tuang gu ra khou. Jona rui gu lana zaeng nei thum tarua lana mi tuang kaidai tei gaychamv dinclou pui kang khou. Guangc khou rui thau lana khouringh khou na guay. Zaengsi phey ba lana mun tiangna huayney rap pui kang khou. Mi tuang Ninive kaidai tei Ravguangc rui gulou da rap tu tipui zaeng khou rui. Jona kalung puam da rap tuang se lunglaimei guay khang tei. Ravguangc rui na zauzian hei lialou e. Jehoram ta ni nang ta ganv pat the, nang pu nang pou. Jehoshaphat khatni nang pu Jehoshaphat khatni David rui na kalummei Ravguangc ta kalum makpui zaeng khou rui. Nang ta guangc khou rui ganv pat the twna samei khou ta ai suai the twna guang ti tha. Ravguangc rui kata kuaklou ni tuang e, kum e ki. Jehoram hei khou tei ni kaneimei swna kamei kalai dam. Elijah ta Ravguangc rui sinswna warning ti ta. Sei aniu tuang panty khou ni kadada. Nang tuang pastor ta sinswna. Nangniw tuang evangelist ta sinswna. Aniu tuang puipu ganvsw ganvthau nunc ta sinswna. Kadada khou Ravguangc rui aniu khou warning ti na. Mi tuang kabangpui kabangpu nunc rui phungc guangmei tuang cham tei chulou lana, mei thu akhang the twmei hei laalou tuang kummei ki, ai mei tei piang padrapmei kang mei tei ai kaba darkar tamei twna, tagut dat kan tiam, tagut dat kan tiammei. Ravguangc rui tii guangmei tuang warning ta thuiduaklou mak nga lungcna bammei Christianmei nunc sei hei mpeyna nai. Ravguangc rui na, nang tat bammei tuang pheykamv tei suai e, nang ngalan o, nang kalai o twna aniu ta kasuloumei ganv nai. Tiki aniu mei tei ke swmei tuang, aniu thuiduangmei tuang. Jehoram, nang kalai tho twna Elijah khou Ravguangc rui tii guang thena, nang ta guangc khou rui ganv pat thi de, twbi zaeng rui ganv pat tuang. Nang taanc bammei tuang development tuang project tei si e twbi zaeng rui ram e. Kummei ki thu nang ta ganv patmei hei, nang pu nang pou David rui kalumloumei Ravguangc, nang pu Jehoshaphat rui kalum bammei Ravguangc ta nang nuh mupui zaeng khou rui, nang ta Juda tuang guangc khou rui ganv pat the twna chithi guangpui ganv khou hei, Jehoram hei care sw mak khe. Mi tuang warning kanei, tukmei tuang warning kanei guangmei khou hei, kamei lungsulou mak khe. Ravguangc thu nzianmei Ravguangc swpui zaeng khou rui na, nang le ai rui phay suina tat bammei ta howpui ganv khou ngalan guang khang tii guangmei tuang calling ta kamei care sw mak khe. Kumpui ganv khou Jehoram thei the. Guangc ta beihlou nimei tarou khou beihlou mak khe. Chakhwan meipui towlou lana kata chakhwang ta nimei ta swlou mak khe. Meic ganv khatna rui sina Jehoram theihmei khou lungniulou tuang mak khe, regret tat tuang mak khe, zaengsilou tuang mak khe. Theihmei ta rui gay, meic guayna khou ning tut twna lung kan. Sei hei, aniu tuang Christian tuang panty kahow suimei khou tei rap mana, luai suimei panty khou ta lung tu dian e. Kadada kaniw tuang panty khou ni, Ravguangc mi tuang warning za tii bammei tuang circumstances ta create twna, nang kalai kandiu khang, nang tuang family khou tension guangmei, nang tuang panty khou tension guangmei, nang tuang ning makmei paeng thana na pat bammei kaguay hei, nang rui thu meic kai khang blame sw bam nuh e ke, Ravguangc rui thu meic rammei ram ta blame swna ram e. Nang de problem ta, mei maansei tei rammei twna sa bam kan. Ravguangc tuang kabangcpu kabangcpui ta sinswna, nang kalai guang kan khang kaw guangmei puan tei, nang care sw mak bam puni. Tei ni meic guayna mi khanming kei dat lana, Poubauhmei Ravguangc biak khang ngalan guangna, kahym khang lungclou khou kaganv ri mak ge. Kummei ki, Ravguangc mak khou ni guang dat la nimei panty, tii guayna lungc khou meic guayna ta, Jehoram tuang panty khou rui na laa pat lana kariatloumei tuang the, siam gayna laa tuang. Amen.